ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਰਮਨ ਬਾਜਵਾ। ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਲਈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਮੈਨੀਟੋਬਾ ਵਿੱਚ ਟਰਬਨ ਡੇ ਐਕਟ ਪਾਸ। ਹਰ ਸਾਲ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਟਰਬਨ ਡੇ। ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ 2 ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅਫਸਰਾਂ ਨੇ ਮੁਆਫੀ ਮੰਗ ਕੀਤਾ ਰਿਹਾ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸ਼ੱਕ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਰੈਲੀ ਆਯੋਜਕ 2 ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ। चीन में मੀਂਹ ਕਾਰਨ ਖਿਸਕੀ ਜ਼ਮੀਨ। ਹੁਣ ਤੱਕ 6 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਤੇ 2 ਲੱਖ ਲੋਕ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ 11 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ 25 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਪੈਰੋਲ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਮਰ ਕੈਦ ਦੀ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਸਜ਼ਾ। बुलेटिन का आगाज कर लेने कैनेडा तो सिख भाईचारे लिए चंगी खबर है। कैनेडा के मैनीटोबा सूबे की विधान सभा में टर्बन डे एक्ट पास किया गया। इसके पास होने के बाद हुण हरेक साल 13 अप्रैल को मैनीटोबा सूबे में टर्बन डे मनाया जाएगा। इस बिल को लियाउण के सवाल से विधायक गुरजीत सिंह बराड़ ने कहा कि साल में एक अजिहा दिन भी होना जरूरी है जदों टर्बन को सैलीब्रेट किया जाए। ਇਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਵਿਭਿੰਨਤਾ ਨੂੰ ਵੀ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਟਰਬਨ ਡੇ ਐਕਟ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਐਕਟ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਕਾਰਨ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਟਰਬਨ ਡੇ ਐਕਟ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪੱਗ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਲਈ ਨਾ ਸਿਰਫ ਆਸਥਾ ਅਤੇ ਧਰਮ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਸਗੋਂ ਉਸਦੇ ਸਨਮਾਨ ਲਈ ਵੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੈ। ਐਕਟ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪੱਗ ਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰਿਤ ਮਾਨਤਾ ਦੇਣ ਨਾਲ ਉਸ ਨਾਲ ਜਾਤੀਵਾਦ ਵਿਰੁੱਧ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਵੀ ਫੈਲੇਗੀ ਜਿਸਦਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਡੈਨਮਾਰਕ ਵਿਚਾਲੇ ਆਰਕਟਿਕ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਜਰ ਤੇ ਗੈਰ ਆਬਾਦੀ ਵਾਲੇ ਚਟਾਨੀ ਟਾਪੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ 49 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਵਿਵਾਦ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਦੋਵੇਂ ਦੇਸ਼ ਇਸ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਟਾਪੂ ਨੂੰ ਵੰਡਣ ਲਈ ਸਹਿਮਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਸਮਝੌਤੇ ਮੁਤਾਬਿਕ 1.3 ਵਰਗ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੇ ਇਸ ਹਿੰਸ ਟਾਪੂ ਤੇ ਸੀਮਾ ਰੇਖਾ ਖਿੱਚੀ ਜਾਏਗੀ। ਹਿੰਸ ਟਾਪੂ ਤੇ ਖਣਿਜਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਭੰਡਾਰ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਇਹ ਟਾਪੂ ਡੈਨਮਾਰਕ ਦੇ ਅਰਧ ਖੁਦ ਮੁਖਤਿਆਰ ਖੇਤਰ ਗ੍ਰੀਨਲੈਂਡ ਦੇ ਉੱਤਰ ਪੱਛਮੀ ਤੱਟ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਐਲਸਮੇ ਟਾਪੂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸਮੁੰਦਰੀ ਰਸਤੇ ਤੇ ਸਥਿਤ ਹੈ। ਡੈਨਮਾਰਕ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਜੇਪੇ ਕੋਫੋਰਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਸਪਸ਼ਟ ਸੰਕੇਤ ਹੈ ਕਿ ਸਰਹੱਦੀ ਵਿਵਾਦਾਂ ਨੂੰ ਵਿਵਹਾਰਕ ਅਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਨ ਢੰਗ ਨਾਲ ਹੱਲ ਕਰਨਾ ਸੰਭਵ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਧਿਰਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਅਤੇ ਅਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇਹ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਸੰਕੇਤ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਓਟਾਵਾ ਵਿਖੇ ਬੀਤੇ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਸੰਸਦ ਨੇੜੇ ਇੱਕ ਵਾਹਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕੀ ਬੰਬ ਸਮੱਗਰੀ ਹੋਣ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ ਸੀ। ਸੂਤਰਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦਿਆਂ ਸੰਸਦ ਨੂੰ ਘੇਰਾ ਪਾ ਕੇ ਤਲਾਸ਼ੀ ਮੁਹਿੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ ਰੈਲੀ ਆਯੋਜਕ 2 ਸਿੱਖਾਂ ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਮਨਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਪਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅਫਸਰਾਂ ਨੇ ਮੁਆਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸ਼ੱਕੀ ਸਮੱਗਰੀ ਲਈ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦਸਤਾਰ ਅਤੇ ਵਾਹਨਾਂ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ੀ ਵੀ ਲਈ ਗਈ ਅਤੇ ਕਕਾਰ ਵੀ ਉਤਾਰੇ ਗਏ। ਇਨ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਸਮਾਗਮ ਦੇ 2 ਆਯੋਜਕਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਬੰਬ ਦੀ ਧਮਕੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਅਜੇ ਵੀ ਸਦਮੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਇਹ ਘਟਨਾ ਉਦੋਂ ਵਾਪਰੀ ਜਦ 84 ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਉੱਥੇ ਰੈਲੀ ਕਰਨ ਲਈ ਪੁੱਜੇ ਸਨ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੰਸਦ ਨੇੜੇ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਕੁਝ ਦੂਰੀ ਤੇ ਸਥਿਤ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਇਮਾਰਤ ਨੇੜੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਬਾਰਡਰ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਵੱਲੋਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਸੰਸਦ ਨੇੜੇ ਬੰਬ ਸਮੱਗਰੀ ਹੋਣ ਬਾਰੇ ਸੂਚਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਬੇहद ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਲਿਆ ਅਤੇ ਸੰਸਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂਬਰਾਂ ਅਤੇ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਵਧਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਵਰਲਡ ਸਿੱਖ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਤਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਸਮੁੱਚੇ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਤੇ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਲਈ ਅਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨਾਲ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਕ ਰਹਿ ਰਹੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਚੀਨ ਵਿੱਚ ਇਸ ਹਫ਼ਤੇ ਹੋਈ ਭਾਰੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਾਰਨ 6 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਕਰੀਬ 2 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਸਥਾਨਾਂ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਗਿਆ। ਸਥਾਨਕ ਮੀਡੀਆ ਦੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਮੁਤਾਬਿਕ ਦੱਖਣੀ ਪੂਰਬੀ ਚੀਨ ਵਿੱਚ 5 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉੱਤਰੀ ਚੀਨ ਦੇ ਮੰਗੋਲੀਆ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਕਾਰਨ ਆਏ ਹੜ੍ਹ ਕਾਰਨ ਇੱਕ ਵਾਹਨ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਵਾਹਨ ਚਾਲਕ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਉੱਥੇ 3 ਲੋਕ ਲਾਪਤਾ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਚੀਨ ਵਿੱਚ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਮੌਸਮੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਿਯਮਿਤ ਤੌਰ ਤੇ ਹੜ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਮੱਧ ਅਤੇ ਦੱਖਣੀ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹਾ ਅਕਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਥਾਨਕ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਫੁਟੇਜ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵੱਡੇ ਹਿੱਸੇ ਗੰਦੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ। ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੌਸਮ ਵਿਗਿਆਨ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਹੜ੍ਹਾਂ ਅਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਖਿਸਕਣ ਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਕਣਕ ਦੇ ਨਿਰਯਾਤ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਈ ਕਣਕ ਆਯਾਤ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਹਲਚਲ ਮਚ ਗਈ ਸੀ। ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ, ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼, ਓਮਾਨ,
UAE ਅਤੇ ਯਮਨ ਤੋਂ ਵੀ ਕਣਕ ਦੇ ਨਿਰਯਾਤ ਲਈ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੁਣ ਸੰਯੁਕਤ ਅਰਬ ਅਮੀਰਾਤ ਨੇ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਹੈ। दरअसल उतों के अरब व्यवस्था मंत्रालय ने अपने देश तो भारतीय कणक और कणक के आटे के निर्यात और मुड़ निर्यात से रोक लगा दी है। यह हुक्म 13 मई 2022 तो 4 महीने की म्याद ਲਈ प्रभावी होगा। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮਾਮਲੇ ਬਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਮੇਲਾਨੀ ਜੋਲੀ ਵੱਲੋਂ ਰੂਸ ਦਿਵਸ ਸਮਾਰੋਹ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਬਾਰੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜੋ ਕਿ 10 ਜੂਨ ਨੂੰ ਓਟਾਵਾ ਵਿੱਚ ਰੂਸੀ ਦੂਤਾਵਾਸ ਵਿੱਚ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੰਤਰੀ ਉਮਰ ਅਲਗਬਰਾ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਰਹੇ, ਜਿੱਥੇ ਅਲਗਬਰਾ ਵੱਲੋਂ ਮਾਸਕ ਚੁੱਕਣ ਅਤੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਵੈਕਸੀਨ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਸਥਾਰ ਸਹਿਤ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। The reality is this should never have happened and this will not happen again. I'm the minister and the buck stops here. And so I share the frustration and the anger of Canadians regarding this issue. Our intention since the beginning our intention has been to suffocate the Putin regime and to isolate diplomatically, economically and politically. So we'll continue to do that because meanwhile Ukrainians are fighting and dying. So as I stated before, we are evaluating the information that we have. Our government will continue to assess the situation. The decisions to assess our decisions is always ongoing. So yes, we're always consulting experts, and whenever we feel time is right, we will adjust our measures, just like we did on the weekend for random testing. With the lowest death rate, one of the lowest death rates in the world, with one of the fastest economic recoveries in the world, with a reasonable health system, with highest vaccination rate in the world, I don't feel that our government failed. I feel our government is honoring our commitment to Canadians to protect their health and safety and to protect jobs and their economy. ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਮਾਨਸਿਕ ਸਿਹਤ ਅਤੇ ਨਸ਼ਾਖੋਰੀ ਦੇ ਸੰਘੀ ਮੰਤਰੀ ਕੈਰੋਲਿਨ ਬੈਨਟ ਨੇ ਸਥਾਨਕ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ ਮਾਨਸਿਕ ਸਿਹਤ ਅਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਭਰ ਵਿੱਚ 6 ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਲਈ $8.6 ਮਿਲੀਅਨ ਦੇ ਫੰਡ ਦੇਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੈਂਟਰਲ ਟੋਰਾਂਟੋ ਯੂਥ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਜਾਰਡਨ ਜੈਜ਼ੋ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ। I think that what we're seeing in some of the programs that will be funded today is a future where there is listening, understanding, and being there for one another without judgment becomes the gold standard. And that if we want to advance a vision where all people have dignity and access to culturally safe and trauma-informed services that meet different needs, we have to meet people where they are. And Heather and I had a good chat about how we've been expecting youth. It is really exciting to be home in Toronto, to get to do this, to play hooky from question period today, and to be home. And I know Minister Ian would very much like to be here as well, but she was unable to get out of house duty. So these last couple of weeks in Ottawa are always just jam-packed. So I'm very excited to be here, and I just want to say thanks to Heather, really, in terms of your explanation of really the importance of the Central Toronto Youth Services, its history, and how really it is about being able to address the needs of some of the people with the greatest needs. And so it is for not only what you're able to do across the whole of Toronto, but I think what we're going to learn today is that the project that is being funded and announced today will be able to spread and scale to help people across the whole country. So it's I was saying to Heather that in terms of so many partners working together in Toronto, that I was reminded that fondly of being the family doc for some of the Youthdale clients, which I know is one of your partners, and that the day that one of my former patients from Youthdale came in as the youth worker with that sort of next generation of youth, and that she was there accompanying this new person, and she'd become a social worker and was now giving back to the organization that had helped her through some really difficult times. I think that I don't think
Canadians can ever know how important is the work that you do. That especially now as people continue to cope with the isolation that was the pandemic, the difficulty, and the effects on not only youth, but their loved ones, their caregivers, their friends, and it was just great. And I know you'll really love hearing from Jordan about the importance of the connections that are fostered here between the young people and their families. COVID has taken a toll, and I think all of us know that people are reporting an increase in stress, anxiety, depression, loneliness, especially those facing additional challenges because of racism and discrimination and socioeconomic status or social exclusion. It is, I think that we're now being a bit more honest, that when people are talking about the pandemic recovery, people have been unfortunately using the phrase getting back to normal. And I think my youth council has been pretty clear. They don't want to get back to anything. They want us to leap forward into a time where things are just fairer and greener and more inclusive and less judgmental. And I think we believe they're right, that when I think of us long to get back to the people, places, and activities that we've missed, we don't really want to go back to normal. The truth is we don't want normal. ਸਸਕੁਐਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਫੈਡਰਲ ਮੰਤਰੀ ਫ੍ਰਾਂਕੋਇਜ਼ ਫਿਲਿਪ ਸ਼ੈਂਪੇਨ ਅਤੇ ਮੈਰੀ ਕਲੋਡ ਵੱਲੋਂ ਸਸਕੁਐਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਜੈਨਸਨ ਪੋਟਾਸ਼ ਖਾਨ ਵਿੱਚ ਵਧੀ ਹੋਈ ਸਥਿਰਤਾ ਅਤੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਸਿਰਜਣ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਨ ਲਈ BHP ਨਾਲ ਸਾਂਝੇਦਾਰੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਿਵੇਸ਼ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਾਈਕ ਹੈਨਰੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਰਹੇ। And as we discussed this morning with Mike, the future looks bright for Canada in the plans of BHP. So I'll let him to tell you more about that. But as we're looking at food security and potash, obviously, Canada comes to mind, and we're delighted to have you with us, obviously, Mike, and to welcome you again in Canada. Caroline, thank you for all the work you've been doing. You've been introduced already, but I want to acknowledge, the record time in which we did the agreement principle, I should say, is largely thanks to you and your team. But there's really one of the BHP executive that I want to really acknowledge who made all this possible is Ragnar Odd. Ragnar, I would want to say thank you in front of all the Canadian news, to say thank you for taking my text message at every time of the day and night, because I appreciate your base, not always in the same time zone than me. Our first text message was on August 1st, 2021, when we started to text to each other. But beyond that, I want to say thank you for your leadership. And certainly thank you for the great vision that we built together of building the cleanest potash mine in the world right here in rural Saskatchewan. And I think we have everything to be very proud of. Your vision in action is what really made us here today. We know your company has a strong footprint here in Saskatchewan, with more than 600 employees at the mine, and I realized this morning, Mike, perhaps 200 people, 250 here in Saskatoon, and we're certainly looking forward to building on that for an even brighter future for BHP in Canada. And it won't be a surprise to anyone that I have other phases in mind when I say that, but certainly we are on good track with phase 1, and we've already seen a number of benefits. So let me acknowledge first my dear colleague, Minister Bibeau, the Canadian Minister of Agriculture and Agri-Food, which is with me today. Marie-Claude is not only a colleague, she's a friend. But beyond that, she's been a true ally and supporter at every step of the way. If we are here today, it's because Marie-Claude and her team have made us make sure that we understand the importance of ag in our economy, the agriculture, food security, and I would want to say one person who understands beyond everyone else how critically is important to increase our potash production to deal with food security in the world is really you. Also, as a former Minister of International Development, really pleased that you could be with us this morning, Marie-Claude. It's a great testament of our joint approach in bringing not only good projects, but projects which are meaningful to the world.
Minister Vandal would have liked to be with us. I said that to Mike and the leadership team of BHP. Minister Vandal is our Federal Minister of Northern Affairs. Would have liked to be with us. He's also the minister responsible for the economic development in the prairies. But obviously, some of us have to be here, but some of us to be in Parliament, as this is one of the last week of Parliament sitting. So despite the fact that he wished to be with us, he had to be in Ottawa to make sure that we can continue the business of government and be able to continue to support you, Mike, and the whole team in various projects. I also want to acknowledge Brad Redekop, which is the member for Saskatoon West. I talked to him on Friday. I know he would have liked to be with us this morning, but again, some of us have to be in Parliament. And Charlie Clark, I see him there. Charlie Clark, a friend, a mayor, obviously a great leader, but someone you can always count on. And I can say, Charlie, your presence this morning and talking to the leadership of BHP, making them understand that they are most welcome here in Saskatoon and obviously in Saskatchewan, is going to play a big part in the plans of BHP. So I want to acknowledge your leadership, my friend. Always good to see you and to be having you join the discussion. ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ 11 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ 25 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਪੈਰੋਲ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਮਰ ਕੈਦ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਅਲੇਕ ਮਿਨਾਸੀਅਨ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਪਹਿਲੀ ਡਿਗਰੀ ਕਤਲ ਦੇ 10 ਅਤੇ ਕਤਲ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ 16 ਮਾਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਦੋਸ਼ੀ ਠਹਿਰਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਪੀੜਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦੀ ਪਿਛਲੇ ਨਵੰਬਰ ਵਿੱਚ ਮਿਨਾਸੀਅਨ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀ ਠਹਿਰਾਏ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਵੈਨ ਹਮਲਾਵਰ ਨੂੰ 25 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਪੈਰੋਲ ਦੀ ਕੋਈ ਸੰਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਮਰ ਕੈਦ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਹੈ। And I turned around and there was just this huge truck mangled just coming at us at a high speed. And I just thought, I'm done. She was just one of a kind. My children loved her as well. Such a loss. I think the person who did this terrorist attack is a monster. And I would like to see that he is behind bars for the rest of his life. We should make sure that he is forgotten. He is in oblivion for the rest of his life. But I'm not going anywhere. I'll still be here, and I will come and talk and be uncomfortable for as long as necessary to make sure that he stays in jail. We had been receiving information over the last couple of days that there were a number of groups that were planning to disrupt today's activities, and so that was the reason for the large presence of uniformed officers in the downtown area. At approximately 1:38 this afternoon, we received a telephone call from a concerned citizen who reported that approximately 20 people jumped into a U-Haul wearing masks. They had shields and, quote, looked like a little army. Units began to go into the area, and we made a traffic stop almost exactly 10 minutes later. At that point, 31 people were detained. They were all wearing similar attire. They had shields, shin guards, and other riot gear with them, including at least one smoke grenade. Those 31 individuals have been arrested for conspiracy to riot. At this point, they appear to be affiliated with the group Patriot Front. These individuals come from all over. We're still in the booking process. We've not completed booking of all 31 individuals, but at this point, we have individuals from Texas, Utah, Idaho, Colorado, South Dakota, Illinois, Arkansas, Wyoming, Washington, Oregon, and Virginia. And as I said, the booking process is not complete yet. Officers are going to be, over the course of the next several days, still booking evidence and including the shields and riot gear and things of that nature that were taken from these individuals. I want to say, for me personally, I don't think this would have been as successful had we not had one extremely astute citizen who saw something that was very concerning to them and reported it to us. It is clear to us, based on the gear that the individuals had with them, the stuff they had in the possession and in the U-Haul with them, along with paperwork that was seized from them, that they came to riot downtown. And that's why they've been booked appropriately for conspiracy to riot. No, they were cooperative during the arrest process. We had a great deal of officers there because of the information that we had received initially. And frankly, with 31 people in a car, we had to make sure that we had adequate resources on hand.
ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾ ਰਹੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਪੱਕੇ ਹੋਣ ਦੇ ਮੌਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਵਜੋਂ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਕਿਊਬਿਕ ਦੀ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਪ੍ਰਾਂਤ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਨਿੱਜੀ ਕਾਲਜਾਂ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਵੀ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਾਂਤਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਅਦਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਫੰਡਿੰਗ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਿੱਜੀ ਕਾਲਜਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਤੋਂ ਮੋਟੀਆਂ ਫੀਸਾਂ ਉਗਰਾ ਕੇ ਦਿਵਾਲਾ ਕਰ ਦੇਣ ਅਤੇ ਹੋਰ ਧਾਂਦਲੀਆਂ ਚਰਚਿਤ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਅਤੇ ਕਿਊਬਿਕ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਸਾਂਝੇ ਤੌਰ ਤੇ ਇਸ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰੀ ਸੀਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਅਤੇ ਕਿਊਬਿਕ ਦੇ ਕਿਰਤ ਮੰਤਰੀ ਜੀਨ ਬੁਲੇ ਨੇ ਸਾਂਝੇ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਤੰਬਰ 2023 ਤੋਂ ਨਿੱਜੀ ਕਾਲਜਾਂ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਲੈਣ ਦੇ ਯੋਗ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਕਿਡਸ ਪਲੇ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਕਿਡਸ ਪਲੇ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਵੈਨਕੂਵਰ ਤੋਂ ਕਰੀਬ 700 ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ। ਕਿਡਸ ਪਲੇ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਫੀ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੌਕਰ ਗੇਮਸ ਅਤੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਫਿਟ ਰਹਿਣ ਲਈ ਗੇਮਸ ਖੇਡਣੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਿਡਸ ਪਲੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। बहुत खुशी हो रही है क्योंकि सानू तकरीबन 2 साल हो गए इतने वेट करते हैं इस प्रोग्राम लिए, क्योंकि प्रोग्राम नू रन करते तकरीबन 7 साल हो गए सी। कोविड के करके काफ़ी बिगन पिया, पर तुसीं देख लो अज मेरे पिछे तकरीबन 800 बच्चा पहुंचा होया, 300 वॉलंटियर जुड़िया होया, बड़े तो बड़े स्पॉन्सर भी आ चुके हैं ते वाइट कैप्स BC प्लेस सारे नाल जुड़े हुए हैं। पर सब तो खुशी वाली ये गल है जिहड़ी कम्यूनिटी नाल जुड़ी हुई है, क्योंकि बच्चों की जिंदगी दे विच असीं एडा वड्डा इंपैक्ट बना सकते हैं इस प्रोग्राम के नाल, क्योंकि कई बच्चे उन्होंने तुसीं इत्थे तक गल कह सकते हैं कि उन्होंने कदे BC प्लेस अंदरों देखिया ही नहीं सी, जां उन्होंने कदे मौका मिलिया ही नहीं सी। जे जद तुसीं बच्चे नूं इस तरह दा उपराला करदे, उन्हां वास्ते उपराला तैयार करदे हैं जां उन्होंने इस तरह की अपॉर्चुनिटी दिंदे हैं, बच्चों के लाइफ के विच बहुत पॉजिटिव इन्फ्लुएंस हुंदा है ते आपां नूं सही राह पा सकते हैं, नशे दी गैंग्स नूं दूर रख सकते हैं। बिल्कुल, सो तुसीं देख लो हुण किड्स प्ले राहीं जदों दी असीं इह संस्था तैयार कीती होई आ, उस पॉइंट को लैके हुण तक तकरीबन 70,000 बच्चा साडी प्रोग्रामां ताणी आ चुका, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई खर्चा नहीं, क्योंकि मैं नहीं मंगदा किसी मापे उत्ते कोई बंदिश होवे पैसिਆਂ ਦੀ। ਅਸੀਂ प्रोग्राम बिल्कुल फ्री बना रहे हैं। बतेरे फैमिलियां इत्थे आईयां होईयां अज जिहड़ियां अनफॉर्चुनेटली लो इनकम तो आईयां होईयां आ ते वंस अगेन उन्होंने कदे अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ 600 ਵॉलੰटियर ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ, तकरीबन 200-300 ਵॉलੰटियर ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ। ਸਭ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਧੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਥਾਣੀ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵਰਦੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਇਸ ਸੱਚੇ ਮਨੋਂ ਸੇਵਾ ਇੱਥੇ ਕਰਨ ਆਏ ਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਣਾਉਣ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਦੁਆਬੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਸ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਦੁਆਬੇ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਾਂ ਵੀ ਬਣਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਰਾਹੀਂ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਮਨੋਰੰਜਨ ਕਰਦੇ। ਪਿਛਲੇ 2-3 ਸਾਲ ਕੋਵਿਡ ਕਾਰਨ ਇਹ ਪਿਕਨਿਕ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ ਜਾ ਸਕੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਹੌਲੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਇਹ ਪਿਕਨਿਕ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਦੀ ਵਾਈਲਡ ਵੁੱਡ ਪਾਰਕ ਵਿੱਚ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ, ਨੌਜਵਾਨ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਸ ਪਿਕਨਿਕ ਦਾ ਖੂਬ ਆਨੰਦ ਮਾਣਿਆ। ਨਕੋਦਰ ਏਰੀਆ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਕਨਿਕ ਕਰਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਚੱਲਦੇ ਅੱਜ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਕੋਦਰ ਏਰੀਆ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਪਿਕਨਿਕ ਕਰਾਈ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ। ਕੁਝ 3-4 ਸਾਲ ਕਰੋਨਾ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਬੰਦ ਵੀ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਅੱਜ ਨਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ। 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਕੋਦਰ ਏਰੀਆ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਵੀ ਦੋਸਤ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਏ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਗਾਂਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਨਕੋਦਰ ਏਰੀਆ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ। ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 20 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਰੀ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਕਨਿਕ ਨਕੋਦਰ ਸ਼ਾਹਕੋਟ ਪਿਕਨਿਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ। ਇਹਦੇ ਕਈ ਰੂਪ ਬਦਲੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਿਕਲੇ, ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਣ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਅੱਜ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਪਿਕਨਿਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਬੜੇ ਹੀ ਚੰਗੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਹੋਈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਆਈ ਔਰ ਪੁਰਾਣੇ ਬੇਲੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਵਰ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਪਿਕਨਿਕ ਦੀ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਈ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤ ਆਈ ਆ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਮਿੱਤਰ ਆਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤਹਿ ਦਿਲ ਤੋਂ ਧੰਨਵਾਦ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵਰਲਡ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨ ਆਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਅਜੈਬ ਸਿੰਘ ਚੱਠਾ ਹੋਣੀ ਜੀ, ਸੰਤੋਖ ਸੰਧੂ ਹੋਣਾ ਨੇ ਇਹ ਪਿਕਨਿਕ ਨਕੋਦਰ ਪਿਕਨਿਕ ਜਿਹੜੀ ਏਰੀਆ ਦੀ ਅਰੇਂਜ ਕੀਤੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਥੇ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ ਤੇ ਔਰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ।
ਔਰ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਕੋਦਰ ਪਿਕਨਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੇ 15 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਆਪਣਾ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਫੀ ਸੰਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਂਕੜੇ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੀਬੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਨੰਦ ਮਾਣਿਆ ਪਿਕਨਿਕ ਦਾ ਤੇ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਸ ਮਿਲਵਰਤਨ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਵਧਿਆ ਤੇ ਐਸੇ ਪਿਕਨਿਕਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਪਿਕਨਿਕ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ ਕੰਗ ਨੂੰ ਚੱਥਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਤੇ ਸਭ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਭ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾ 'ਚ ਰੱਖੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਕਨਿਕ ਅਸੀਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਰਹੀਏ। ਅੱਜ ਦੀ ਜੋ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਪਿਕਨਿਕ ਸੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਫਲ ਹੋਈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਜੋ ਚਿਰਾਂ ਤੋਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡਰੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਪਿਕਨਿਕ ਵਿੱਚ ਭਾਗ ਲੈਣ ਦਾ ਤੇ ਆਪਸੀ ਚ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨ ਦਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨ ਦਾ। ਬਹੁਤ ਪਰਿਵਾਰ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਨੋਰੰਜਨ ਵੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਖਾਣਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਖਾਧਾ ਤੇ ਆਪਸੀ ਚ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਰਿਵਾਰਕ ਗੈਦਰਿੰਗਾਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾ ਸਕੀਏ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਆ ਹੁਣ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਵੀ ਇਸ ਇਦਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨ ਲਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਮੌਸਮ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਤੇ ਆਪਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਬੈਠਣ ਤੇ ਆਪਸੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰਨ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨ। ਅੱਜ ਜੋ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾ ਰਹੀ ਇੱਥੇ ਮਾਲਟਨ ਵਿੱਚ ਵਾਈਲਡਵੁੱਡ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਤੇ ਸਾਰੀ ਹੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦਾ ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ ਕੰਗ ਅਜੈਬ ਸਿੰਘ ਚੱਠਾ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਤੇ ਚੀਤਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ। ਬਾਕੀ ਮੇਰੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਇਹਦੇ ਜਰੀਏ ਵੇਖ ਲੈਣੀ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਆਪ ਕਰਾਂ ਉਹ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਸਾਰੀ ਆਡੀਅנס ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਹ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਮੀਂਹ ਸੀਗਾ ਬੱਦਲ ਸੀਗਾ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਸੀ ਪਰ ਸਾਰੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਪੁਰਾਣੇ ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਨਵੇਂ ਗੀਤ ਆਪਣੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਨਵੇਂ ਗੀਤ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੀਤ ਲਾਈਨਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਾਂ। ਲਵ ਯੂ ਕੈਨੇਡਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਵਰਡ ਨਿਊਜ਼ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਦੇਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਕੀ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੱਡੀਕਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਤੇ। ਧੰਨਵਾਦ।